Witajcie rozstojmili, to ja Niklaus, Sztyc, niehabilitowany profesor i już się chyba nie habilituje. Witam we 4. epizodzie kursu Śląskiej Gotki. Razem z Gryfnie uczymy was godać po naszemu. Słuchajcie, przyszła jesień, bez to pogoda jest tako pofyrtado. W jednym momencie Klara blinduje, za chwilę zaś ciulo żabami, bez to lepiej się ciepło oblikać, już się oblika switer. W tej porze roku człowieka tropią roztomajte choroby. To jest głównie tak zwana ryma. Czym się tako ryma objawił? Nic nam się nie chce, kucomy, albo harlomy. Jak już się tak fes harlo, jak to się godo jak w Monte Carlo, to lepiej pójść do doktora, a sprawdzić, czy to nie mo jako tubera. Co no, łostargane kudły, bo się nie mamy siły ubyć. Nie poradzimy normalnie dychać bez kichol, śpiki się leją, czerwione paple od gorączki. Myślę, co każdy ma w chałupie taki fibermas, albo taki zwykły, albo taki elektryczny. Lepiej się ta temperatura pomierzyć, to się go wrażamy sam pod pacha, albo do gęby. No, mniejszym bajtlom wraża się go też. No i lepiej to się przejść do doktora, one wam dadzą jakąś preskrypcję na roztomajte medykamenty, zabolicie za to w pierony piądzów, to by się tym przejmował. Przyjdziecie, ja, dobry, panie doktorze, bo ja jest chory. Ja, siednijcie się, ja on wyjmie te roztomajte werkzeugi, się wrazi sam w dakle. Halo, raz, dwa, trzy. Ja teraz będę pana osłuchiwał. Proszę dychać, proszę nie dychać, proszę zaś dychać. Parzy, nie dychać, teraz zakucać. Ja jeszcze raz powiem tak, ło panie, o to będzie no, to jest ryma. Ja sam panu szrajbna, preskrypcjo, 200 zł aptekorza i będziecie zdrowy. A wy wyłazicie z tej przychodni i zamiast wyciągnąć się ta sznuptucha i się w nia wykiślać, to wy rocie płaczki z tego, co macie tela pieniądzów wydać. Na całkiem szczęście taką normalną ryma są też metody domowe, bezpłatne. Wiecie, no i lepiej to po prostu włożymy do bambetla, albo jak to się godo do prikola, zadekujemy się w sztep deka, bo w deka inkszo jakoś co tam macie, zogówek, podgowa, legomy, pijemy się gorki ty. Wiecie, z okna taki troszkę lufcik zrobiony, co by się luftowało, by te roztomajte bakterie, a insze pieroństwa raus, wek, rubę fuzekle, bo po szwajach najgorzej ciągnie. Prosto sprawa rozstojmili. Krauza, miód, cwibla. Kroniome cwibla, do krauzy, miód, zaś cwibla, zaś miód, zaś cwibla, zaś miód. Cukrujemy, zawieramy. Stawiamy na parniok, albo w jakieś insze ciepłe miejsce. Za pora godzin mamy superancki syrop, który nos z najgorszej rymy wyleci. Albo miód, mleko, knoblauch. Mleko do tyglika, na ogień, podgrzewamy, pokroniany knoblauch, miód i ten miszung pijemy na gorko. A i wiecie, tam no 50 z korzeniem, od tego jeszcze żaden nie umrzył. Bestuż, ludkowie, dowejcie pozór, uważajcie, kiedy wyłazicie na plac. Jakoś mycka, jakla, bierzcie parizol, bierzcie witamina C, albo w pilach tak kupiono, albo róbcie się roztomajte soki ze cytryny, ze inkszych owoców. A jak już was chyciło, to wiecie, jak się macie kurować. Dziękuję pięknie za uwagę, widzimy się za tydzień we kolejnym epizodzie. Zapraszam was do odwiedzenia głównej zajty Gryfnie, a eli byście szukali mnie, to znajdziecie mnie na Facebooku, a na YouTubie jako Niklaus Pieron. Dobra. I da się kurować. Patrzcie tam jako.